Assalamu alaikum, baadiŋolu. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ doroŋ kotenke, n fele ali ye Ɲaamina Samba. N fele ali ye Ɲaamina Samba, n be duŋ kaŋ Samba saatewo. Sorry. N be duŋ kaŋ Samba saatewo kono. Ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, n be duŋ kaŋ Samba saatewo le kono saayiŋ teŋ. Ali ye a je le Ɲaamina Sambankoolu, ye welcome o dati naŋ kabiriŋ siloo kaŋ naŋ, fo ka duŋ naŋ. N be a try kaŋ pour ka welcome o fintindi ali ye, bari network o maŋ soŋ, wo le ye a tinna. Saayiŋ n se muru kooma doroŋ ka taa Ɲaamina Samba na welcome o taa, ka a tandi ali la Ɲaamina Sambankoolu fanaŋ ye Ousainou Darboe dundi ɲaameŋ Samba saatewo kono. Yes. Alitolu le ye a je, baadiŋolu. Alitolu le ye a je teŋ, Sambankoolu fele, i be duŋ kaŋ naŋ, i be welcome loo la, i ye Ousainou Darboe, i ye a taa naŋ, kabiriŋ Samba na primary school o to. Baadiŋolu, a to ye a je doroŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, a fele funtita ɲaameŋ na Samba, saayiŋ saayiŋ teŋ. Ali ye ali faŋ je le, i ye i la palaasoo taa, Ɲaamina Samba kuwolu ye Alhaji Ousainou taa, i ye a welcome naŋ saayiŋ teŋ. Baadiŋ Sambankoolu, alitolu le ye a je doroŋ meŋ ye a loŋ ko Samba be jiibee kaŋ saayiŋ saayiŋ. Mbaali ye Sambaŋ saatewo kono le, m be live coverage ke kaŋ ali ye. Ka ali ye a je ɲaameŋ Sambankoolu fele, i ye Alhaji Ousainou dundi Sambaŋ kono. Bari ntolu le ye Alhaji Ousainou welcome, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ. Sambaŋ fondiŋkoolu, n taata daa wo daa doroŋ, ntolu ye fo ɲaa dama ntolu be Alhaji Ousainou welcome. Ali ye Sambaŋ fondinkewolu je le, i baloolu kanduta. Sambaŋ fondinkewolu ko ntolu le be Alhaji Ousainou dundi la State House. Bari Sambaŋ fondinkewolu ko i be kafu la jamaa ma. Ali ye party executive o je le, ali ye a je fele, a bi naa kafoo kono. Saayiŋ baadiŋolu, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, feŋ wo feŋ be ali ye Sambaŋ saatewo kono bii, a ko a lafita a ke la de, ali ye a je, ali ye Sambaŋ musoolu je le, i bee ye nete munkoo duŋ, tantaŋo be kosi la, i ye dama muta, ka Alhaji Ousainou dundi bayee kono. N te feŋ ke la doroŋ, n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ, ka Sambaŋ na programoo fintindi ali ye, ali lafita a je la ɲaameŋ saayiŋ doroŋ, Sambankoolu le mu. Honorable Malick Sow, i ko sula dela jande. Ko kii waajula, ŋa kii waajula, problème naani ka min na. Wala ni la juloo be joo la le. Niŋ mennu be la juloo to, i be dooleyaata le. Niŋ ka mennu be ke président ti, wallahi, Ala be mundee la le. Ibrahima ŋa sa Ibrahima ka Gambia ye. Wallahi, moolu be la juloo joo la, inshallah. Honorable Malick Sow. Honorable Malick Sow. I ka be dawo sula tee la le. Malick Sow le. Na keebaa, bon sodomani. Ali niŋ baara ɲaa, ali niŋ baara ɲaamina samba. Ali niŋ baara be nindiro ɲiŋ ɲaata. Moolu seewoota, moolu kontaanta. Wallahi, ali ye moolu sii jaati ti le. Ali ye moolu lunta muta. Okay, okay, microphone, Alex. Kabiriŋ ŋa foloo maata, saayiŋ bari ŋa a loŋ ne ko mitinoo ye baŋ. Wallahi. Iro sila tola. Kamara Bako. A do sila jindi. Assalamu alaikum. Hello. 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 Yaa, waatoo siita. Salatu ala nabi. Bismillahi rahmani rahim. Problemoolu bari ŋa ali taa. اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Yoo, n si Imam Touré kumandi le, a si naa duwaa ɲiŋ timmandi. Imam. Yaa Imam Touré, bisimilla maa. Imam Touré. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Jigéeni Sambang, nuyu naa ñépp. A ko Samba muumee la alkaali, imam aniŋ yuusoolu bee, a be i bee kontoŋ na. Su loolu paasee, maa ngi nuyu délégué bi nga xam ne moo ànd ak suñ président bi, maa ngi nuyu ñépp. A ko délégué meŋ niŋ n na président naata, a be i bee kontoŋ na. Su loolu paasee, Ntolu bee ŋa naa United Democratic Party kooma. Ndax mooy parti bi nga xam ne A ko wo le mu parti meŋ ye a loŋ ko moo gis di dem kanam ak Gambia si kanam. A ko ate le Gambia ɲaato taa je. Suñ kilifa gu baax gii A ko n na kili keebaa kende. Di lawyer Ousainou Lankunda Darboe. Lawyer Ousainou. Lu tax ñun ñoo ko gën? Muŋ na ntolu fisiyaata a ti? Ñun ñoo ko fal. Ntolu le naa ke a bee daameŋ. Duñ ko ragal. Ntolu te sila la a la. Suñ xoral la. A ko n na jusoo kono le. Suñ xoral la, xoral. Xoral mooy luñ samp ci àll bi. Ok, ok. Meŋ ka tara wuloo kono, a ko wo le mu. Kenn du samp xoral nga ragal ko. A ko moo te feŋ londi la wuloo kono, i ye sila a la. Su loolu paasee, A ko niŋ wo tambita. Xam nañ ne ren. A ko. Allo. Ma ne. A ko niŋ wo tambita. Su loolu paasee, Niŋ wo koolaa. Xam nañ ne ren. A ko ŋa a loŋ ne ɲinaŋ. United Democracy. A ko United Democratic Party. Insha Allah sabirona. A ko niŋ Ala sonta. 7 million Gambia yépp. A ko Gambia la miliyoŋ 7. Yépp daf koo win. A ko a be a bee le win na. Adama Barrow du win benn. Adama Barrow te feŋ soto la. Nañu Gambia gënal Adama Barrow. Ŋa Gambia ke kana Adama Barrow. Nañ leen ubbi suñ bët yi. Ŋa n na ɲaa yele. Te ñoom politique bu ñu nekk di def si réew mi. Politikoo i be meŋ na bankoo kaŋ. Loolu du lu ñuy yóbbu si kanam de. Wo te moo samba la ɲaato. Suñ demee ci poll yi. Niŋ i taata kuloolu la. Ñu ne leen su ngeen toppee UDP. A ko ali kana UDP, UDP nooma. Suñ gañee. Niŋ gañeeta. Dañ leen di mbugal, dañ leen dugal ci pax. No, a ko niŋ i taata kuloolu la, i ka a fo kuloolu le ko, niŋ ali bulata UDP nooma, niŋ i gañeeta. Suñ demee ci wolof yi. Niŋ i taata Suruwaalu la. Ñu ne leen UDP parti soose la. I ka a fo i ye ko UDP mu Mandinka parti. Loolu ay fen la. A be wuliyaa kenseŋ. Suma yaay ji toog. A ko a baamaa meŋ be siiriŋ. Di Aji Yam Seck. Aji Yam Seck. Suma bàjjen la, suma yaay la. A ko a bonki le mu, a baa le mu. Doomi olof pire la. A ko Suruwaa diŋo le mu pire. Ana Aja Sukayna Ka. Aja Sukayna Ka. Doomi wolof pire la. A ko Suruwaa diŋo le mu pire. Bépp xeet boo xam ne yaa ngi Gambia fii. A ko sii wo sii meŋ be Gambia kono jaŋ. Yaa ngi si biir UDP. I be UDP kono. Bon, maa ngi leen di njaaramal, gàttal suma wax fii. A ko a be ali nimbaara la, a be ali. Di wax ne waa Ñaamina West. A ko ka a fo Ɲaaminankolu le ko. Nañ leen eewu te xool suñ bët yi. A ko ali ŋa kunuŋ, ŋa n na ɲaalu feete. Nañ leen support UDP. Ŋa UDP support. Nañ leen support UDP. Ŋa UDP support. Nañ leen support UDP. Ŋa tara UDP kooma. Billaahi, buñ supporté UDP ba mu am réew mi. A kalita le niŋ ŋa UDP support. Coono Gambia dina jeex. A ko Gambia bataa be baŋ na le. Xiif dugg na ci réew mi de. A ko konkoo dunta bankoo kaŋ de. Te ñun ñëpp yëg nañ ko. A ko ntolu bee be a kalama. Ñoo ko fi mën a génnee. Ntolu le se a bondi noo jaŋ. Nuñ koo génnee? N be a bondi noo la ɲaadii? Nañ jël suñ per yi. Ñu dem sànnil ko lawyer Ousainou Darboe, mooy ki am yërmande ci Gambia. Yal na ko ko Yàlla jox. Yal na ñu Yàlla jox ngente gi. Yàlla defal ñu jàmm, may ñu sutura ci darajaay Muhammad Rasulullahi. Suñ party leader bi nañ ko jàppale. Kilifa la, yërëm na réew mi. Bon, Ñaamina West, jërë ngeen jëf. A baraka Papa Cissé. Papa Cissé jaaraama. N ye miŋ fo, a be laariŋ wo le ɲaama. Moo te sila noo la Mansa ye miŋ sindi. Ntolu le Adama Barrow sindi. Ntolu le ye a sindi a be palaasoo miŋ to. Wo to ntolu te sila la a la. Buuɲaa palaasoo le be a bulu. N be wo palaasoo le buuɲaa la. Yoo, n be diyaamulaa doo miŋ kumandi la, wo leŋ Isatou Keita ti. Like Lady Kia Woman o. A si naa a niŋ moolu ye kacaa. Way Malick. I be ɲiŋ bee le muta la. Assalamu alaikum. Isatou Keita wi, assalamu alaikum. N be delegationo bee kontoŋ na. O wi o salmini délégation o fof. Biriŋ Ɲaamina West jaŋ. O wi bi Ɲamina West. Fo Ɲaamina East. Haa Ɲamina East. Fo Ɲaamina Dankunku. Yaani Ɲamina Dankunku. N be n na youthsolu fanaŋ bee kontoŋ na. O wi fondinkee bee o salmini on. Yoo, koolaa n be n na baramaa baalu kontoŋ na, kee baalu mennu be n fee jaŋ. O wi doyɗe maɓɓe mawɓe mo ɓe salmina. N be ali bee kontoŋ na. Onon fof o salmini on. N be fondinkee musoolu fanaŋ kontoŋ na. O wi sukaaɓe rewɓe ɓe o salmini ɓe. N be fondinkee kewolu bee kontoŋ na. Sukaaɓe worɓe ɓe on calminaama. Biriŋ kunuŋ ko ali ye bataa meŋ taa, ali ye ɲaajaa meŋ taa, ali be looriŋ ali siŋo la, n be a fo la ali ye ali niŋ baala. O wi bi e canki tampere nde lewɗo nde ɗo yo rafi ɗoyngol o, o wi mboɗen salmina ko jam. Niŋ wo bota jee, n be n na président baa faŋo kontoŋ na, i ka a fo meŋ ye Papa Ousainou. O wi mo salmina président makko mawɗo Ba Ousseynou. Yoo, diyaamoo koolaa, saayiŋ n be diyaamoo ko kontondiroo murundi la Maliki Sow kaŋ. A ko, o wi makko ne mo ruttina salminaango e min Malick Sow. Ok, saayiŋ niŋ n bota wo to, saayiŋ n be Dudu Kasa Jaata kontoŋ na. O wi so immiima ɗon mo salmina Dudu Kasa. N be Karafa Sonko kontoŋ na. Karafa Sonko. N be Alhaji S Dabo kontoŋ na. Yo Alhaji S Dabo, Bamba Tulumbal. Delegationo ɲiŋ musoolu mennu bi jaŋ, jata baa kataŋolu le mu i ti, n be i kontoŋ na. O wi ɗi délégationaaji mo ardi o ko barooɗe rewɓe ɓe gonɓe fof ko salmina. Gambiyankoolu, n be a fo la ali ye, ali niŋ baara, ali be dookuwo meŋ na. Gambiyannaaɓe, o wi o salmini on, o wi onon liggoo. Gambiyankoolu, n be a fo la ali ye, kuwo meŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, bee ye a loŋ ne fo niŋ meŋ balanta i daa to. O wi Gambia enen ko woni ko e ndi leydi, kala caliiɗo yiyaade, kono enen fof eɗen nganndi ko woni ko e ndi leydi. Wo to ntolu si bo a kono ɲaameŋ, wo leŋ karte kesoo ti, December on the 4th. Ŋa karte kesoo sika ŋa a dii Papa Ousainou na. Wo bataa si bo n kaŋ ɲaameŋ. O wi no wiɗtirde nden tampere ɗo men. O wi ko December 4th, njohen polling station ɗi ɗo, pampaɗoɗen lawyer Ousainou Darboe carte. Ɲoo neenee politikoo a banta Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne silaŋ. Nuŋ to Gambiyankoolu ŋa a juubee i maŋ haaɲi politikoo la, bari saayiŋ Gambiyankoolu i maŋ compromise politikoo kono. O wi on tuma en cuusaano politique, kono Gambiyannaaɓe jooni ko e démocratie wonde, gooto fof ko welmaa ko ɗum waɗta. Papa Ousainou, ŋa a juubee lookuŋ jelu a be taama kaŋ, moo maŋ muru noo kooma. O wi bii jonde jeli Ba Ousainou mo yaha, o wi o ruttaaki ɓaawo. Bataa meŋ be moolu kaŋ, moolu ye wo le loŋ bii, kunuŋ n maŋ a loŋ, bari bii ŋa a loŋ ne. O wi tampere wonde nde e dow men hanki en nganndaano, kono enen nganndi tampere wonde nde e dow men hannde. Woto Gambia fondinkewolu, musoolu niŋ kewolu, aniŋ fondinkewolu, n be ali bee kontoŋ na. O wi sukaaɓe rewɓe e worɓe o Gambiyannaaɓe fof ko on salmina mo on yetta. NPP meya le be tiitari la n ye ɲiŋ bankuŋ kaŋ, meŋ ke jee puru i ye beroo laa n ye. Ŋa a ke jee le i na constitutiono faliŋ n ye, niŋ i maŋ a faliŋ noo n ye, ali ŋa i bondi jee. O wi NPP, fiyaaɓe ɓe ɓerɗe maɓɓe ɗe, ɓe njaha ɓe mballina kaaƴe, wonaa ɗum waɗi ɓe mbaɗa ɗo ɓe ngoni ɗo. O wi loi men keso o woni, en mbii ɓe enen ko loi keso paalaɗen, ɓe ƴetti on loi keso ɓe peli o, ɓe ngiten ɓe ɗon. N na constitutiono kono ŋa a je jee le, Primary health care ɲolu, nunto i ka taa le Jawara jamaanoo, bari bii primary health care ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ate dulaa to daamiŋ ŋa a loŋ a be wo kaŋ jee. O wi, e constitution keso mo ɓe Adama Barrow e laamu makko ngu riiwi o, o wi en yii e nder on constitution, primary health care, ko ɗum woni cellal ngal ngannduɗaa ko ɓii taa debbo o mo reedu, yo so jibini. O wi ko ɗum wiyetee primary health care. O wi time Jawara taa ɗum fof ɗiɗo, kono ɓii o laamu ari, ɗum alaa taani ɗo o waɗaani. 2016 ŋa a juubee le fo niŋ ŋa bankoo faliŋ. Fo ate si ntolu bondi noo bataa kono baŋ? Bari wo bataa a ye a kafu le, feŋ maŋ bo jee. O wi 2016 enen fof en ndaɗiima pour itten nden tampere e dow men. O wi kono jaari nden tampere ittaani, ko nde ɓeydi. Yoo, wo bataa ntolu le ye a ke jee, n ko a ye bataa bo n kaŋ, a maŋ bo n kaŋ. Saayiŋ ntolu faŋolu ye a juubee baŋ, n faŋolu ye a sika n faŋ kaŋ baŋ? O wi nden tampere jooni ko e juuɗe men nde heddii. Nawa en ndonndoto nde, nawa en ngittan nde e dow men. Ko e heddiima e men. Woto Adama Barrow, m be a fo la a ye, m be a wutu la le ɲinaŋ Koniambo. O wi Adama Barrow men ɗo faɗo ɗo ko woni ɗumani ɗo kappe. UDP ka ɲiŋ ne fo ko saŋ wo saŋ i ka ke kunkunna siyaa le ti. O wi UDP hitaande fof ko wiyetee ko keewal goral ɓe mbondi. Bari niŋ Ala sonta ɲinaŋ ŋa a jiki ko wo te ke la. O wi hikka inchallah ɗum watta. December on the 5th. O wi December 5th. Gambia diŋo be daa wo daa. Kala ɗo ɓiɗɗo Gambia. Biriŋ diaspora. Yo diaspora. Fo Gambia jaŋ. Haa Gambia ɗo. Ko i naata Kartong. Ko ina haa Kartong. Ali bee n dakuŋ Manjai biroo to. Enen fof njehen Manjai biroo. Papa Ousainou, m be a yitandi la i la ko biriŋ i be duŋ na jaŋ, bari n si a fo diyaamoo kono, siloo mu ntolu la jaŋ problème baa, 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 baa kataŋo le ti, i ɲaa ye a je. Ba Ousainou ɓii ano ɗo natta, o wi o hollan ma, hay so haalaani a yii, laawol ko problème sambaŋ mawɗo, mawɗo, mawɗo. Papa Ousainou, ŋa a jiki ko siloo to ite be wo bondi noo la ntolu kaŋ ne. O wi mo o ni sa jooɗiima, Ba Ousainou a ittat kulle won problème laawol. Ntolu siloo ɲanta bo la jaŋ ne, biriŋ jaŋ fo Sambamba to, n na faaroolu ye naa looriŋ jee. Sila te jee, tiɲaari feŋolu ye n batandi jee, m buka dookuu ke noo jee. O wi laawol ngol foti immo ɗo haa to Paraaji Sambaŋ to. O wi kono ɗin fof ɗi njakki, ɓe mbaawaa toon njaha ɓe liggoo, o wi ɗum ɗi ɓe tampini haa ɓe. Lopitaani fanaŋ te n bulu jaŋ, musu konomaalu niŋ tiŋo ye i maa sareetoo ka n ke i laa wo le to. O wi ɓe ngalaa ɗo lopitaan, si reedu memii ɗo neɗɗo, ko saret ɓe ɓumata ɓe naɓa o lopitaan. Niŋ i ye doolu laa sareetoo kaŋ, janniŋ i niŋ i be futa la Dankunku, doolu ka wuluu bulu siloo kaŋ ne, i taa problème o soto. O wi si goɗɗo memaama ɗo reedu, o wi si ɓe waɗaama e saret, ɗo e mo yotto Dankunku, goɗɗo ko saret o jibinta. Papa Ousainou, ŋa a sasi ɲiŋ na. O wi nden Ba Ousainou ɓe casiima ɗum. Sanji 2 ŋa wo le dii a la, ŋa siloo soto, ŋa lopitaanoo soto, n na faroo to siloolu ye dadaa. Ŋa muru n na dulaa to. Duuɓi 2, min ngokku maa ɓe keɓa laawol, ɓe keɓa lopitaan. Niŋ ntolu maŋ dookuwo ke, n na baluuɲaa te sooneyaa la, duŋ n na constitution a te faliŋ noo la niŋ n maŋ dookuwo ke. O wi si en liggaaki, ngurndan men ɗan weeɓataa, te constitution men o weccotaako. Jikiraŋ te ntolu bulu, wo le to be m bulu, m be kuwo dii la Ala la, m be a dii la kiilaa la, m be a dii la Papa Ousainou na. O wi ɓe ngalaa ɗo ɓe jikkori, ko Ba Ousainou Anne tan ɓe jikkori. Ŋa wo duŋ noo la a kaŋ sanji 2 ŋa a soto le. O wi ɓe pawi Allah, ɓe ngokkii ma 2 years, sa heɓii leydi. N na to men, Alamaa Ala ye a ke. Amin ya Rabbi. Alamaa Ala ye m bee siyo futa karte fawo. Amin, amin. Amin. Yoo, m be ali bee kontoŋ. A baraka keta. Yoo, wo koolaa. O wi si ɗon yawti. Ɓay élection waɗɗo o ɗo. N na UDP maŋ siiraŋ londi jaŋ. UDP darnaani ɗo. GDC le siiraŋo londi. Ko GDC darni ɗo. Bari UDP diŋo be daa wo daa, m bee kafuta i ma le ŋa. Kala ɗo UDP, ɓiɗɗo UDP woni, ɓe ndendi e GDC. Bari niŋ Ala ko meŋ te ke la, i taata a te ke la. O wi kala ko Allah wi watta, waawaa waɗ. Bari Ala taa koolaa, meŋ dunta a koto fanaŋ ŋa a je le, ŋa a loŋ. O wi si ɓaawo Allah ko natti ko ley mum, ɓe njii ɗum, ɓe nganndi ɗum. I ka a muumee Honorable Yoro Jallow. O wi Honorable Yero Jallow. A la family bee fele jaŋ. O wi family makko o fof mo ɗo. Saayiŋ n ye kayitoo le duŋ m bulu pour ŋa a dii Papa Ousainou na pour ka a yitandi i la ko itolu la gaynaako kundaa, i be Papa Ousainou kooma bii, i be a kooma saa. Alhamdulillah, alhamdulillah. O wi ba family Yero o, no hokki kayitoo leeta pour yo hokku Ba Ousainou. O wi pour hollugol maɓɓe ko ɓe ɓaawo Ba Ousainou hannde, ɓe ɓaawo makko bii. Alhamdulillah, alhamdulillah. Machallah. Yoo, a baraka Aissatou. Aissatou jaaraama. I la kumoo ɲaata, a beteyaata. Haala maaɗa moƴƴi ka weeɓi. Suwo be kuu kaŋ ne. Ɗum jenngi na. Waatoo be taa kaŋ. O wi waktu o mo yaha. Anduŋ ŋa meeting fula fanaŋ soto ɲaato. Te minen keɓi meetingaaji ɗiɗi yeeso. Wo to m be Mamadi Sawane kumandi la. Mamadi Sawane, minen ma nodda. M be 3 minutes dii la a fanaŋ na. O wi makko ne mo hokke 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes, Mama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mamadu wi o yetti Allah. N be n na président baa kontoŋ na, Lawyer Ousainou Darboe. O wi omo salmina président makko, Lawyer Ousainou Darboe. N be UDP la jatoo kontoŋ na, miŋ ye a loŋ ko a buka bataa, Modou Sabally. O wi Baba la commando, omo salmina, o wi a ŋootataa, a rutotaa. N be Alhaji Darboe kontoŋ na. Mama Tulumbali, Alhaji Darboe, o salminii ma. Wo koolaa jee, bawo diyaamoo te siyaa noo la, fo ŋa duŋ politikoo kono ŋa a fo ali ye. O wi si noon yawtii ko maa o naata e politique, ɓayla haala ka waawaa heew. N be a yitandi la ali la ko. O wi mbo holla wondema. Ɲaamina pareeta ka faliŋ. Ɲaamina parii harlito. Ɲaamina pareeta ka faliŋ. Ɲaamina harlitiima. Because promise-olu le dunta jaŋ. Ko promiseji keewɗi mbaɗanoo, laahidiiji. Ɲaaminankoolu ye karteo fayi NPP ye dipiteyaa karte fayoo. Ɲaaminanaaɓe ɓaŋi ɗiin laahidiiji, ɓe pelani NPP carte. Hani kiliŋ a maŋ ke. Hay laahidi gooto ɓe timminaani. So Ɲaamina pareeta ka faliŋ. Ɲaamina parii wecco. N na diyaamoo, m maŋ lafi a ye jamfa. O wi haala ka heewataa. Président o, Lawyer Ousainou Darboe. Lawyer Ousainou Darboe, président. I ye nte lolondi jaŋ 2016 local government election. O wi 2018 local government election ko kanko darnaa ɗo. Anduŋ nte mu area council o lafita ke la wo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. O wi o area council ko mo farnoo kono ko makko farnoo. N na dookuwo mu wo le ti, wo le ka n na society ka uplift. O wi ko pour o nafa o society makko o to. Saayiŋ m be miŋ fo la a ye. O wi ko ɗum o haalta. Ɲaamina Sambaŋ. O wi Ɲaamina Sambaŋ. Saatee 7. O wi cee 7. Wo le be dendiŋ borehole kiliŋ na. O wi ko ɓen ndenti borehole gooto. Jiyo mu n na problemoo ti de. O wi ndiyam ko problème maɓɓe. Anduŋ ŋa a loŋ ko i si a jaara noo le. O wi mo anndi ko ma ɓe ɗum mbaawi ɗum e ɗumani. Saatee 7. O wi cee 7. Barrow naata jaŋ, a ye promiseo dii. O wi Barrow ari ɗo ɓaŋi promise. Cooyawoo ye a dati sinna woto la, hani saayiŋ jiyo maŋ funti. O wi cooya ko gasa haa jooni ɗum waawaa funti. So Lawyer, m be i daani la wo la. O wi mo ma ɗum, Lawyer mo ma ɗum. N niŋ doo be Sambankoolu la. O wi Sambaŋnaaɓe ɓe ɗon la. I ye m maakoyi boreholoo to. O wi balla ɓe borehole. Ŋa a loŋ a semboo be i la le. O wi aɗa jogii ɗen doole. Walla niŋ i maŋ suutee, biriŋ 1998 m niŋ i be ɲoo la. O wi bi 98 so a hettinaani onon ngondi. Foroo fele siiriŋ. O wi dimo woni jooɗi. N naata i la ofisoo kono ŋa case soto. O wi o ari office ma mo heɓi case. I hakkiloo be bula la a la le, Kebba Sawaneh la case. O wi Kebba Sawaneh case makko haa suuɗori. N kumboo tee. O wi o wullal ma. Ŋa daa siki, ŋa kodoo bondi, ŋa a landi i ɲaatiliŋo la. O wi o itti kaali o wallini yeeso ma. I ko n ɲe m maŋ lafi i la kodoo la. O mbiɗa mi yiɗaa kaali ma. Bari i kotoo maa be funti la le. Kono kotoo ma funta. Janniŋ m be faa la, n niŋ ite le mu. O wi haa o maaya, onon ɗiɗo. Janniŋ m be faa la, n niŋ ite le mu. O wi haa mo maaya, onon ɗiɗo. N kotoo maa ye tili 14 ne ke président, a funtita. O wi kotoo makko balɗe 40 woni. Anduŋ i ye a soroŋ sanji 3 kari 6 hard labour. O wi hard labour duuɓi 3 e feccere o. Foroo fele siiriŋ. O wi dimo ngoni. Ɲaaminankoolu, ali bula ɲiŋ nooma. O wi Ɲaamina deggine o. Nimisa ti jee. O wi nimsa ngalaa. A ye tubaaboo karaŋ. O yo janngi tuuba. A ye Alkuraanoo baŋ. O hunni Alquraan. Saayiŋ ali ka mun ne batu? O ko kaɗoɗon. Niŋ ali maŋ naa, moolu naata le de. On ton ngaraani, yimɓe ngari. Anduŋ m maŋ lafi gaɲee luŋo, ŋa tara kooma. O wi min njiɗaa ñande gañaa. Dukare, ŋa ali daani, ali naa. O wi makkile piyi ngare. Ali abaraka baake, m be ali kontoŋ na. On njaaraama. Kebba, abaraka. Abaraka Mamadi. Mamadi jaaraama. Saayiŋ n si naa diyaamulaa doo kumandi. O wi nodden debbo goɗɗo. I ka a fo a ye Amadou Diallo. Amadou Diallo. N si a fanaŋ kumandi miniti 3. O wi ko minitaaji 3 ɓe ngokku ma. A ye moolu le soto minnu bota NPP. O wi mo yimi, mo jogii yimɓe yimɓe ko NPP. Amadou, bisimilla. Min mun de barinde ti, nde Malick Sow barinde. Ay barinde. Ha, barinde. Muso di la. Salamu aleykum. Ba Amadou, Kaaw Amadou wi, a ko salamu aleykum. N be Ɲaaminankoolu bee kontoŋ na. A ko a be, kulle, kulle, kulle. A ko a be Ɲaaminankoolu bee kontoŋ na. Hannde mi weltiima tigi. A ko bii a kontaanta baake. Duuɓi 28. A ko sanji 28. UDP meeɗaa waɗ meeting Ɲaamina West. A ko UDP nene maŋ meeting ke Ɲaamina West jaŋ. Te min dariiɗo o ɗo. A ko ate meŋ be looriŋ jaŋ. Min e Hassan Musa Kamara. Ate niŋ Hassan Musa Kamara. Yaya Diallo. Yaya Diallo. Basara Cissé. Basara Cissé. Minen tawaano UDP darnetee. A ko ate be maabiriŋ kabiriŋ UDP be a loo la. Kono min ko kaalanmi Ɲaaminannaaɓe. A ko a be miŋ fo la Ɲaaminankoolu ye. Kulle Adama Buwaro. A ko Adama Buwaro la kuwo la. Kanna sa ye Guinée Bissau bi ma ko Buwaro ye taa. A ko niŋ i taata Guinée Bissau, i ka a fo i ye ko, a ko n domo Buwaro. Sa ye Sénégal tilon ɓe mbi ma ko Bari o ye taa. Niŋ i taata Sénégal kiloo, i ka a fo i ye ko, a ko n domo Baro. Sa ye Fuladu ɓe mbi ma ko Baro o ye taa. Niŋ i taata Fuladu, i ye a fo i ye ko, a ko n domo Baro le ti. Ɗum addi jaŋde de. A ko wo ye jahaloo naati le de. Ken o leñol leñol ya ko makko Yaya nattuɗo ɗum leydi ɗo. A ko ɲiŋ Sisi Fatawu Faso, ate niŋ Yaya Jammeh, Barrow niŋ Yaya Jammeh, wo le ye a dula ɲiimaa. Te mboɗo wiya Ousseynou o ittu ɗum ko ɓuri yaaw. A ko a be a fo kaŋ Ba Ousseynou ka a bondi, kato bate. Hanki e hannde ko liggiimi ko Ñaabina ɗo. A ko kunuŋ fo bii a ye dookuwo meŋ ke Gambia jaŋ. Min noon mi jooɗaaki ɗo. A ko ate maŋ sii jaŋ. Hannde mboɗo Dakar. A ko bii a be Dakar. Janngo mboɗo Nigeria. Saama a be Nigeria. Kono min ko UDP, kala gannduɗo ɓiɗɗo Ñaabina ɗi anndi min ko UDP mbonmi. Ɲaaminankoolu bee ye a loŋ ne ko a mu UDP le, a ye nte faŋo seedeyaa kaŋ. Kono mi yiɗaa place ne. A ko a maŋ lafi palaasoo la. Yimɓe 74 ɓen fof ngari UDP. A ko moo 74, wolu bee bota Malicounda le, i bee naata UDP. Yo, kono noon hannde, laawol ngol tardi, ɓa motooji ɗi panno e laawol. A ko bii tardement keta le, bari paanoo le sotota. Ko kaalananmi, NPP naaɓe puntini politique goɗɗo titi mana. A ko, a be a fo la ali ye ko, ali lamoyi de, NPP ko le politique doo le fintindi. Won jibinaaɗo Ñaabina, anndaa Ñaabina. A ko moo doolu bi jee i wuluuta Ɲaamina, bari i maŋ Ɲaamina loŋ. Politique mo ɓe ngaddi o jooni ko rewɓe woɗɓe ɓe kafuuji. Ko woɓɓe ɓe guluuje 50, woɓɓe guluuje 100. Jooni ko on politique gooto ɓe ƴefti titi. Ali lamoyi de, a ko, i ye politikoo meŋ naati bankoo kaŋ, wo le mu musu kafoo ti. I ka 100,000 dii musu kafoo la, or 50,000. Ka a yitandi i la ko ali karteo dii n na, n si ali diŋ kono taa free, hani jooroo ti jee. Te jibinaaɓe ɓiɓɓe Ñaabina woɓɓe ɓe on groupe. A ko Ɲaamina diŋolu doolu be wo gurupoolu kono le. Woɓɓe si ɓe ngarii ko e seefuuji ɓe njippoto. A ko niŋ doolu naata i ka Seefuuji Gambia ɗi hannde doole maɓɓe ɗe fof kuuɓi. Gambia la seefoolu la semboo bee banta le. Ko kiitiiji ɗi tan ɓe mbaawi waɗde forest walla cumta jayngol naɓeɗaa ñaawoore. A ko kiiti fula doroŋ seefoolu ka wo le kono, wo le mu niŋ i ye dimbaa jani. A ko wo ye yiroo boyi, i ye i samba kiiti. Hannde golle seefu huuɓi. A ko seefoo la dookuu maŋ. Ɓe mbiyaama de ɓe ngittu politique e Gambia. A ko i ye a fo i ye ko i ye politikoo bondi seefoolu bala aniŋ alkaaloolu. Min mbiyaani hata ɓe jogo palaseeji maɓɓe ɗi, kono nde ɓe ngittu politique e kulle maɓɓe. A ko i ko i ye pour i ye politikoo bondi toŋ to. Woɓɓe ɓe seefuyaaji ɗo hannde Ousseynou wallunooɓe duuɓi 29 nde ɓe ɗaɓɓata ndi leydi ɗo. A ko doolu be seefuyaa la bii, Ba Ousseynou le ye i maakoyi ka seefuyaa ke 29 years. O addi motooji maɓɓe, o addi kaalisi maɓɓe, o waɗi ɓe, walli ɓe campagne haa ɓe keɓi kees, hay carte 200 ɓe mbaawaa heɓde ndi leydi ɗo. A ko a ye a la motoolu dii i la, a ye campagne daboolu dii i la, a ye a campagne fo i keta meŋ ti. Jooni jenngi ɓaa mo foti yahde duwaaji keewɗi. A ko saayiŋ, feŋko suutoo naata, mayra ɲanta taa. So waɗii nomination. A ko niŋ a ye nomination. Minen colle o ara Malicounda. A ko a lafita i ye naa Malicounda. On tuma yimɓe ɓe fof njiyat ko min mbaɗta ko toon. A ko moo duniyaa bee be a je la i be meŋ ke la. Yimɓe ɓe no ngasi hakkille, ɓe cenci politique maɓɓe o de. A ko ali si hakkiloo tu, ali ye i la politique taaraŋ bula, i ye a tala, i ye a falindi de. Yo, a baraka Mamadi. Amadu, jaaraama. I ye meŋ fo a be laariŋ wo le ɲaama. Oyi, ko ka daa ko ko noonu wayi. Gambia baa kiliŋ faa kiliŋ. A ko Gambia baa, oyi, Gambia ko daa ye baa. Fula, Mandinka. Oyi, Pullo e Ceddo. Aniŋ Suruwa. Oyi, yo Jolfo. Wolu lem baa kiliŋ faa kiliŋ. Wo meŋ moni daa, ɲiŋ ti daa ye baa. Bari m be miŋ fo la Ɲaaminankoolu ye. Kono ko haalata, onon Ɲaaminanaaɓe. President o miŋ tribalista ko Adama Barrow. Oyi, president fesindo le kino baalo no Adama Barrow ni. A maŋ soto. Feera e ko ni le. Kabiriŋ m be a tomboŋ na. Oyi, bii ko hote. M maŋ a fo ko a mu Mandinkoo le ti. Ɓe mbiyaano, ɓe ndaaraano ko. M maŋ a fo ko a mu Sarahulo le ti. Ɓe mbiyaano ko Sarahulle. N jikita ko a mu Gambiyanoo le ti. Oyi, ko ɓe ɗamino ko Gambia. Anduŋ a be kutu teyi la le. Te mo waawi taƴ kutu. Bari m maŋ moo je duniyaa miŋ ye a loŋ ko a hamoo dooyaata ko Adama Barrow. Oyi, o yaari ne ɓe Adama Barrow ko hannde no Adama Barrow. Bari Adama Barrow. Oyi, Adama Barrow. A ye siyolu bee kumandi State House le. O noddi leydi ndi fof State House. M be kuma kiliŋ fo la ali ye jaŋ. Mo haalana huunde wootere. Hakkilimaa le be a loŋ na. Oyi, jowaade hakkille. Bari a ye siyolu bee kumandi le. O ɓaawo noddi leydi ndi fof. A ye kuma le fo i ye. O haalani ɓe haala. A ko moolu le be bankoo kaŋ minnu ye fance ko itolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Oyi, ko yimɓe mon e liiɗe ɓe mbaɗi koye maɓɓe, maɓɓe njii liiɗe. A ko niŋ i ye Suruwa kaŋo fo. Oyi, sa haali Jolfe. A ko i ka bo, i bota Sénégal le. Ɓe mbii ma ko Sénégal. A ko wolu ka a fo le ko ite bota Sénégal le. Ɓen ko mbiyan ma no. A ko niŋ i ye Joola kaŋo fo. Sa haali Joola. I ka a fo i bota Casamance le. Ay mori Casamance. A ko niŋ i ye Fula kaŋo fo. Sa haali Pulaar. A ka a fo i bota Guinée le. Oyi, ko mbiya ko Guinée. Bari mun ne ye a tinna a maŋ a fo ko niŋ i ye Mandinka kaŋo fo i be bo la Guinée Bissau? Oyi, o ko wiya sa haali nen cedde Woto n sobita ko a ka sii kiliŋ ne tooɲi ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo siyo duŋ fanaŋ ɲanta a faŋo je la Adama Barrow la kuwo to. Wo le ŋa a fo a ye ko ate le the biggest tribalist ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto m be miŋ fo la ɲaaminankoolu ye, siyolu bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ ɲaatonka wo ɲaatonka naata ɲiŋ bankoo kaŋ, a lafita moolu divide la. Ali ŋa a bondi jee, ŋa moo kendoo sindi jee. Aniŋ wo moo kendoo mu jumaa le ti? Wo le Lawyer Ousainou Darboe ti. Wo le be Gambia bee ke la baa kiliŋ faa kiliŋ. M be n na diyaamulaa doo kumandi la, miŋ mu Honorable Alhaji S Darboe ti. N si a fanaŋ so 5 minutes la. Bisimilla. Bisimilla. Ali maakoyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ali be hakatu la le, suwo kuuta. O wi'i on njaafoto ɓay jennginii. Kontondiroo m be a tu la party leader le, wo suwo ke m bee tooyaa la. O wi'i ɓe ngaccira salminaango party leader, o waɗa ɗum e innde maɓɓe fof. Ɲaamina West. Ɲaamina West. M maŋ ke jaŋ luntaŋ ti. Wonaa o koɗo e nder Ɲaamina West. November by-election. November by-election. Ŋa a kalamuta niŋ the late Honorable Fa Keba Koli. O wi'i ɓe tini the late Honorable Fa Keba Koli. Fa Keba Koli. Naata jaŋ. O wi'i o arii ɗo. Ka ali kalamuta ko UDP i be looriŋ GDC la candidateolu kooma. O wi'i o holli ɓe UDP ɗi darii ɓaawo candidate GDC o. N naata a fo ali ye ko m be jaŋ ne. O wi'i o holli ɓe ɓe ɗo, ɓe kolli ɓe ɓe ɗo. Bari biriŋ ŋa n dantee chairmaniyaa koyi n ye, hani nte Damba te ɲiŋ dantee role lamoyi la. O wi'i bii min danti chairman o, o wi'i hani min tan mi hettotaako ɗum nde o ngol jantogol. M maŋ naa meeting na. Wonaa meeting min ngarani. 5 minutes. O wi'i ko mintaaji 5. Ɲiŋ bantaba faata moolu la tep. O wi'i o bantaba heewi tep yimɓe. Woto wo ye a yitandi le ko. O wi'i nden ɗum ko holliri. Tooɲaa, tooɲaa. Goonga, goonga. UDP buka loo nuŋ jaŋ. O wi'i, sorry. UDP buka loo nuŋ jaŋ. UDP darotanooko ɗo. Bari Sambaŋ. Kono Sambaŋ. UDP le mu. O wi'i Sambaŋ ko UDP. Ŋa ali la baaroo je le karte fayoo to. O wi'i min njii ligge mon ɗe e fergol carte. Gaɲoo maŋ ke ɲaa wo ɲaa. O wi'i no calagol ngol waɗira fof. Meŋ keta Katamina pooloo to ŋa a je le. Ko waɗi ko Katamina police station ɓe njii ɗum. Meŋ keta Sambaŋ pooloo to ŋa a je le. Ko waɗi ko Sambaŋ police station ɓe njii ɗum. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali ye UDP kaŋo jamfandi. O wi'i ɓe on calmina ko on njetta, on njuutni daande UDP. N na naa jaŋ nuŋ. O wi'i ɓe argol maɓɓe ɗo. Ntolu maŋ naa nuŋ ka a fo ko n niŋ Mama Kandeh le kafuta de. Ɓe ngaraano wi'ugol wonde ma ko maɓɓe ɓe ndendi e Mama Kandeh de. Ŋa tentendiroo le ke. Ko ɓe cek. Candidateolu meŋ loota. Candidateji dariiɗi ɗin ko ɗin ɓe mbaɗi tame. M maŋ parti juubee. Ɓe ndaaraani parti. Ŋa lannoo niŋ jikoo soto candidateoo meŋ na, wo le mu Yoro Jallow ti. O wi'i, o candidate mo ɓe njii o jogii ganndal e jikke, mo ɓe njikkori o, ɗum woni ko Yero Jallow. Wo le ye a tinna n ko UDP-nkoolu bee si loo Yoro Jallow kooma. Ɗum waɗi o wi'i UDP-naaɓe fof ndaroo ɓaawo Yero Jallow. Bari i ye kote ke wo la. O wi'i ɓe mbaɗi heen goɗɗum. I ye a fo ko Mama Kandeh GDC waafi Mandinkoolu le ma. O wi'i ɓe mbi'i, Sidi Ndiaye wi'i noon, Sidi Ndiaye wi'i in Kummbayi. O wi'i Mama Kandeh yeeyi ɗum e GDC UDP. Bari ŋa moolu hakkiloo bulandi taarikoo la. O wi'i o siftina on taarika. UDP buka loo jaŋ. UDP darotanooko ɗo. NRP wo le ka loo jaŋ. NRP darotonoo e nii leydi. UDP ka a faasaa. UDP wallata ɓe, hay min Malick Sow. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ a fo wo temboo NRP ye i la parti waafi Mandinkoolu le ma? Ko hoko waɗi nde min ndarii ɗo NRP, UDP walli min, on mbiyaani NRP yeeyi parti maɓɓe o UDP? Bari n na meeting labaŋo Katamina. Meeting waɗino baɗɗo Katamina. Ŋa a je baana bala. O wi'i o yi'i ko winndirtee ko baana. I ko Nyamina West is not for sale. Nyamina West wonaa ko yeeyetee. Ŋa a miira n na diyaamoo loota wo le kaŋ jee. N ko de, woto m be jikiriŋ ko, kuuloo ye a ɲaa tiliŋ Ɲamina West. Meŋ ye a loŋ ko a be ke la politiki jawu baa le ti. Bari ŋa ali danda la. Ali kana ali la karitee dii wo patiyoo la. Niŋ ali ye a dii a la, karitoo kontita dimaasoo. Teneŋ luŋo bota jaŋ, ali te i je la koteke. Hani wo le maŋ ke baŋ? Biriŋ i gaɲeeta, i ye laahidoo mennu bee dii ali la, i ye a timmandi le baŋ? Gambia bee mistake ta. Meŋ labanta mistake la, Ɲamina West le mu. Gambia be pareeriŋ ne. Mistake ta. Anduŋ n na mistake o m be a correct la. Ɲiŋ ne mu Ɲamina West la kumakaŋo ti. Ŋa kumakaŋo moyi. Haala makko on tuma. Ko ntolu la ɲiŋ taamoo niŋ n taata dinkiraa doolu to puru ka jumoo sali jee, i ka balaŋ a la. O wi'i, haala haalaama ɓe mbi'i, si min njehii dulaa goɗɗo, ko ɗum ko min njiilotoo, si min mbi'i min njuulata jumaaji, ko ɓe kaɗan min. Ŋa a miira juma fula ŋa wo le sali. O wi'i ko jumaaji ɗiɗi mbii min ngimmi ngol laawol min njuuli. Juma foloo. Juma ɗiɗo o. Iliyasa. Iliyasa. Iliyasa Badibu. O wi'i Badibu Iliyasa. Ŋa a sali jee le. Toon min njuuli. Ŋa buuɲaa. Min keɓi buuɲaa. Aniŋ horomoo. E horma. Ŋa meŋ soto. Ko min keɓi ɗon. N na mitiŋ dulaa to. Mitin to. Ŋa wo le soto Jaamaŋ kono. Ɗum min keɓi e nder Jaamaŋ he. M maŋ a miira de. O wi'i o sikkaani toon. Keebaa Tamba Jambe la saatee Usenu Daabo si a fo ko a bi taa juma sali la wo la, wolu ye balaŋ. O wi'i o sikkaani e nder saare Mama Keba Tamba Jammeh, Honorable Ousainou Darboe wiya mo juuloya e nder saare juma, ɓe mbiya ɗum waɗtaa. Ŋa a loŋ ne de. O wi'i mo anndi. Honorable Dambo Camara. O wi'i Honorable Jammeh Camara. Niŋ i ye a ɲininkaa ɲiŋ kumoo la, a si a fo ko a maŋ soto. So tawii woni on lamndiima o ɗo ka haala, o wiya ɗum heɓaaki. Ŋa a loŋ ne de. Mbo anndi. Honorable Lamin K.T. Jammeh. Honorable Lamin K.T. Jammeh. Niŋ i ye a ɲininkaa ɲiŋ kumoo la, a si a fo a maŋ soto. Sa lamndiima o ka haala, o wiya ma ka heɓaaki. Ɲiŋ le mu n jaatiyolu ti. O wi'i ko ɓe ngoni jaatigi. M maŋ a loŋ banku jumaa la Iliyasa, fo laakira Iliyasa le mu baŋ, bari duniyaa Iliyasa, m maŋ a miira a keta wo le to. O wi'i, o anndaa ko leydi woni Iliyasa. Kono o wi'i ɗo ko laakira, kono wonaa Iliyasa ndi leydi ɗo. N na juma fulanjaŋo. Juma ɗimmo o. Saare Bubu. Saare Bubu. Sandu bankoo kaŋ. E nder leydi Sandu. Ŋa a sali wo le to kununkoo. Min njuuli e canki. Bari Saare Bubunkoolu ye meŋ fo. Saare Bubunaaɓe ko mbi'i. I ko Saare Bubu mu kaabiiloo le ti Dobo. O wi'i, Saare Bubu ko kaabiila e nder Dobo. I ko Dobo fanaŋ mu kaabiiloo le ti Saare Bubu. Kono Dobo ne noon ko kaabiila e nder Saare Bubu. Jaamaŋo kono. O wi'i e nder Jaamaŋ he. Saloo keta le Isilaamoo la sartoolu kono. O wi'i e nder sartaaji Islaam he, juulde nde waɗi. Saloo koolaa. Si juulde nde nde yawti. Duwaa keta. Duwaa. Duwaa meŋ ye a loŋ ko. Duwaaji mbaɗaa, duwaaji ɗi ngannduɗaa. Wallaahi ŋaniya duwaa le mu wo ti. O wi'i wallaahi ɗin duwaaji ɗi mawni. M maŋ a loŋ Abulaay Kaanaaji Jawla. Hani niŋ i ye ɲiŋ kumakaŋ fo i ye, fo i si laa wo la baŋ? O wi'i, Ablaye Jawla, si hani on ka haala, na onon ka poti hono. Honorable Mohamed Manera, hani niŋ i ye ɲiŋ kumakaŋ fo i ye ko, n balanta le puru ŋa sali i la saatewo to, i si laa wo la baŋ? O wi'i, si Honorable Mohamed a wi'i on, ɓe caliima ɓe njuula to nder juma maɓɓe ɓe, na onon ɗum poti hono. Fulakunda buuɲaa ɲaa. O wi'i fulɓe ɓe mbuuñi buuñaa. I la buuɲaa ɲaa wo ɲaa. Kala no neɗɗo waawi buuñirde neɗɗo. Wallaahi, i ye a dii Ousainou Darboe la le. Ɓe ngokki ɗum Ousainou Darboe. Kumakaŋo to. E nder haala he. Ɲaato. Yeeso. Domoroo to. Yeeso yo ñaamde. I ye a dii n na le. Ɓe ngokki min ɗum. Niŋ wolu ye wo dii n na. O wi'i si ɓe ngokki min ɗum. Politikoo kono. E nder politique. Wolu si balaŋ i ye a fo Ala la buŋo to ntolu te sali la wo to. O wi'i ndaw ɓen caloto min njuula e nder suudu Allah. Meŋ ye ɲiŋ kumoo fo, m be a yitandi la a be laariŋ teŋ ne, juma fula ŋa wo le sali. Anduŋ ŋa a sali ɲiŋ saate fuloolu le to. O wi'i ɓe kaalɓe kaan haala mo ɓe holla wonde ma ko jumaaji ɗiɗi min njuuli to koye ɗe ceeɗi ɗo inni ko ɗon min njuuli. A fota le fanaŋ de. O wi'i te haalaama. Ko Ousainou Darboe wo le ka Sarakuloolu threaten. Ɓe mbi'i Ousainou Darboe ko makko hulɓinta Sarakulleeɓe ɓe. Bari ŋa a miira de. O wi'i kono o sikki. The word threaten. O wi'i haala ko wi'ete ko hulɓingol. Niŋ wo maarii ye a loŋ. Si neɗɗo no anndi ko woni hulɓingol. Where a ye a use le in a wrong way. Maybe ko anndaa ko woni threatening, o waɗi o use no ngannduɗaa wonaa noon. Or a si ke noo a maŋ intend puru ka a use. Si waawi tawa o anniyaaki haalgol ɗum, maybe tawa mo looɓi. Kumakaŋo meŋ fota Sabi. Haala haalaaka ka Sabi. Wo maŋ ke kumakaŋ meŋ ye a loŋ ko Ousainou le labanta ka a fo, waraŋ Ousainou le ka a fo. O wi'i, wonaa haala ko ngannduɗaa ko Ousainou wattini ka haal, maa ko makko haali ka. Gambia bee ye a loŋ ne. Gambia fof ɗi anndi. Biriŋ karte kontoo be ke la. Biiɓe carte ɗe kontete. Waati sotota. Waɗi waktu heɓiima. I ye Fooɲi banku luuloo bee konti. Ɓe konti woni leyɗe Fooɲi joyi ɗe fof. I ye Jimara laa a kaŋ. Ɓe tegi heen Jimara. I ye Kantora laa a kaŋ. Ɓe tegi heen Kantora. Before, janniŋ wo be ke la. Ɗo e ɗum ɗi waɗa. Adama Barrow le be ɲaato. Adama Barrow heedi yeeso. Bari i ye ɲiŋ banku woorowuloo laa ɲoo kaŋ. O wi'i ɗi leyɗe jeeɗiɗi o inni ɗe. Yaya Jammeh, Adama Barrow daŋ. O wi'i Yaya Jammeh ko helliti Adama Barrow. Bankoo bee jahasita. Leydi ndi fof jiiɓi. Telefo bi naa dulaa wo dulaa. O wi'i ɓe yaare ko fof, téléphone o dulaaji ɗi fof. I ko Yaya gaɲeeta le. Ɓe mbi'i Yaya gaɲiima. Bari ntolu ŋa n na coalition tiimoolu meŋ dedaa. O wi'i kono minen coalition mo min jagini o. A tara ntolu ŋa n na kibaaroolu, ŋa i bee soto le. Taa minen min keɓi kibaaruuji ɗi fof. N ko i ye le ko. Min mbi'i ɓe. Yaya la dulaa kummaalu, a la strong base ɲolu, i ye wolu lelu kankulaa. O wi'i, dulaaji ɗo Yaya Jammeh tiiɗi ɗo, ko ɗin ɓe kaali tawo. Woto wo le ye a tinna a tambita. Ɗum waɗi o yawti. Ali y'i batu, n niŋ n futata Kombo. Paɗen haa si en njottiima Kombo. Ali y'i batu, n niŋ n futata KM. So en njottiima KMC. Biriŋ n futata jee. Nde ɓe njottii toon. Kuu maŋ a tii loŋ baŋ? O wi'i ɗo ko huunde anndaani ko jii. N bee ŋa a loŋ ne. O wi'i enen fof eɗen nganndi. Niŋ n ko Jimara. Si en mbi'i Jimara. Ali ŋa tooɲaa fo. O wi'i kaalen goonga. Jimara ye a loŋ ne, Jimara le ye karte dii Yaya Jammeh la. Jimara ɓe nganndi okkuɓe ɓe Yaya Jammeh carte. Jimara ye a loŋ ne, Jimara ye kartoo dii Adama Barrow la. Jimara ɓe nganndi omo okki Adama Barrow carte. Jimara ye a loŋ ne, Jimara ye kartoo dii Mama Kandeh la. Jimara ɓe nganndi o ɓe okki Mama Kandeh carte. Niŋ n taata Kantora fanaŋ ɲiŋ ne be jee. Si en njehii Kantora ne ko noon. Hani. Kana. Ate le buka a fo baŋ? Ko makko woni o haaltaa ɗum ko. N nana maŋ a fo, bari n si a fo. O wi'i o feeraa ɗum haal kono o haal. Biriŋ ŋa a tomboŋ, ŋa a funtindi ka a yitandi moolu la. O wi'i ɓii coalition ne funtindi pour hollirgol o yimɓe ɓe. Ŋa meeting ke Essau. Ɓe mbaɗi meeting Essau. N taata Mbolet. Min njehi toon. N tourneta. Min tourni. N taata Upper Niumi ɲolu to. Min njehi Upper Niumi. A ye miŋ ne fo. Hoko o wi'i? N be futa la Badibu. Minen njottoo Badibu. A ye a la drive sisoo konkoŋ, a ko a ye Mandiŋ pareeta le. O wi'i o hokki ɓernde driver makko nde, o wi'i o Mandiŋ pari, seɗɗo yo pari. A ko a ye wallahi Mandiŋ pareeta le. O wi'i wallahi Mandiŋ pari. N laata ɲoo kaŋ wo. O wi'i en keerɗen ɗo. N maŋ laa ɲoo kaŋ wo. O wi'i pawtondirɗen ɗo. Mandiŋ pareeta le, n be gaɲee la le. O wi'i ɓe pari ten gañoto. Anduŋ biriŋ coalition ye a tomboŋ fanaŋ. O wi'i ɓii commission o hocci o. Ɲiŋ liimaaniyaa, a ka ɲiŋ ne fo. Nde hoolaare ko nde o haalta. A labanta meŋ fo la. Ko ko o wattindi haal. Ko Mandiŋ ne ye a sindi, bari Mandiŋ ne maŋ lafi a la. O wi'i ko Mandiŋ joɗɗini o, kono ko Mandiŋ nafataa o. Ɲiŋ sentiment. O wi'i ɗum ɗi haalaaji. Ite ka wo meŋ fo. O wi'i an ko kaaltaa ko. I ko wo maŋ ke tribalism ti. O wi'i ɗum mbiyaa wonaa tribalism. Niŋ moo ko. O wi'i si neɗɗo wi'i. Jaŋ ɲiŋ le ye karte dii, ɲiŋ le maŋ a dii, ko mu tribalism ti. O wi'i ɗi ngannduɗaa ɓe ngokki carte ɓe ngokkaani ɗum ko seetindigol leydi. Ntolu laata meŋ na. Minen ko min paalaa ko. 2016. 2016. Gambia le ye falindiroo ke. Ko Gambia waɗi wecci. Mandiŋ maŋ falindiroo ke. O wi'i wonaa Mandiŋ waɗi wecci. Gambia le falindiroo ke. Ko Gambia feri carte ɓe cenci. A Mandiŋ. O wi'i woni Mandiŋ. A Suruwa. Yo Jolfo. A Joola. E Joola. A Seereer. Seereer. A Sarawule. Sarawule. A Balanta. Balanta. A Manjaak. Manjaak. Wolu le maŋ lafi Yaya Jammeh la baaroo la, i ye a tenteŋ, wolu le ye karte fayi, falindiroo keta. O wi'i Fulɓe ko ɓe calii ɓe mbi'i Yaya Jammeh yawtataa, o wi'i ko maa o immo. Ntolu ŋa credit dii Gambia le la. O wi'i maɓɓe UDP okki Gambia yettoore, ɓe calminii ɓe, ɓe teddinii ɓe. Bari a fele. O wi'i kono ɗi. I te credit dii. Ngokkaa credit hannde. Mandiŋ ne la. Mandiŋ. I maŋ ke tribalism ɲiŋ ti. O wi'i kala wonaa ɗum wonaa tribalism. Ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti. Ko ɗum woni haala ka. Kuma labaŋo. O wi'i haala wattude. Ŋa a miira n te wo jaabi noo la jaŋ fo niŋ n taata n faŋo ye a suuki jaŋ. O wi'i o waawaa ɗum ɗo jaabo haa o yaha ɗo jiyaa ɗo suukula. Ousainou Darboe la leetaroo ka naa ka a fo ko Ousainou Darboe maŋ lafi ate ye loo. M be wo jaabi la le, suuciyaŋ karanta ba, ala baraka. O wii ko leetar Ousainou Darboe ari, o makko Adama Barrow Ousainou Darboe yo taw daro, o wii o jaaboto ɗum kiyan, o wii karanta ba kiyan. A baraka Alhaji S Dabo. Jaaraama Alhaji S Dabo. I be a jaabi la jee le, a be seneyaa la. O wii o wona jaaboto le laaɓa. Ntolu le ye a ke kuu ti. Ko enen mbaɗi o huunde. UDP le ye a ke kuu ti. UDP waɗi o huunde. Ousainou Darboe wo le ye a ke kuu ti. Ousainou Darboe waɗi o huunde. Woto bii niŋ Ousainou Darboe mu UDP la candidate ti. O wii tawi woni Ousainou Darboe ko candidate UDP. M maŋ a miira a be koleyaa la ntolu bulu. O wii men sattataa e amen. Pour que Ousainou Darboe waafi Gambia ye. Pour yeeygol Ousainou Darboe Gambia. Ousainou Darboe ye a faŋ waafi le. O wii Ousainou Darboe yeeyi hoore makko. Janniŋ a ka duŋ Gambia la politikoo kono. O wii ɗo e mo natta e politique Gambia. Bari ate Adama Barrow. Kono makko Adama Barrow. UDP le ye a ke kuu ti. O UDP waɗi o huunde. Woto m be diyaamulaa doo miŋ kumandi la. O wii nde ko goɗɗo mo. Wo janniŋ m be taa wo diyaamulaa doo to, m be a fo la party leader ye ko. O wiya party leader. Ala Aita Sarr la groupe o fanaŋ be jaŋ ne. Aita Sarr groupe makko mo. Aita Sarr mu UDP le ti. Aita Sarr ko UDP. Ousainou Darboe kanuntee lem. O jiɗɗo Ousainou Darboe. Atelu la flaakoo be looriŋ jaŋ ne a niŋ a la kafu moolu. Yoo, fondinkee doolu le fanaŋ be jaŋ. I fanaŋ bota Jareŋ ne. Itolu le moo saabaalu muta faa ti. N na UDP nkoolu le mu i ti. N na kansuloo Ba Sawane wo le ye i ɲaatonkayaa. Ŋa Mamadi fanaŋ soto jaŋ, Mamadi Sow. Amadou Sow. Amadou Sow. Ate fanaŋ bota NPP le. A naata join UDP kaŋ. Yoo, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, waatoo te jee. Anduŋ suwo kuuta ŋa meeting doo soto. Woto n si n na patiyo la alifaa baa kumandi. Gambia la alifaa baa. Ate le be Gambia ɲaa fita la 2021. Anduŋ ate le be ke la Gambia fanaŋ na karoo tili 15 ti. Wo le mu jumaa ti? Honorable Lawyer Lumukunda Ousainou Darboe. Ibrahim, Ibrahim. M batu ŋa ɲiŋ maakoyi jee to baŋ, ma, bila jii ko ba, ɲiŋ muta party leader. Yoo, m be Sambaŋ alkaali, Sambaŋ almaami, aniŋ Sambaŋ alifaalu bee be kontoŋ na. O wii imam e alkaali e mawɓe Sambaŋ ɓe fof o salminii ɓe. Ɲiŋ ne mu Ɲamina West la meeting ti. O wii ko o woni meeting Ɲamina West. Woto Ɲamina West nkoolu melu bee be jaŋ to. O wii yo kala Ɲamina West naajo gonɗo ɗo. Ka bo Piɲaay. O wii immorde Piɲaay. Ka naa Sambaŋ Fula. O wii ara Sambaŋ Fula. Sambaŋ Wolof. Sambaŋ Wolof. Sambaŋ Mandinka. Sambaŋ Mandinka. Katamina. Katamina. Barokunda. Barokunda. Aniŋ Saatee toomaalu bee, Maalekunda. O wii e Njuga yo Njaay Kunda fof yo. Bee be kontoŋ na. Yo Maali Kunda onon fof calminaama. M be loo kaŋ meŋ to jaŋ to ɲiŋ waatoo to. O wii ɗo darii ɗo waktu ɗo hannde. N naata le ka moolu ka i tentu ka i jayi. O wii ko o salmini yimɓe ɓe, o yetta ɓe. Moolu meŋ ye a loŋ ka a fo ko i naata ɲiŋ meeting to. O wii ɓe ngannduɗaa ɓe ngari e o meeting. Ka i la naa ye meŋ yitandi wo le mu ka a fo ko Gambia. O wii argol maɓɓe ko holliri ko ɗum woni Gambia. Wo le mu i la haajoo ti. Ɗum woni haaju maɓɓe. I ye feŋ ne je Gambia. Waɗi ko ɓe njii Gambia. Meŋ ye a loŋ ko. Ko ngannduɗaa. A maŋ i ɲaa faa. O wii ɗum heewaani ɓe gite. Aduŋ i ye ɲiŋ loŋ ko. O wii ko ɓe nganndi. On the 4th of December. O wii on the 4th of December. 2021. 2021. Wo luŋo le be ke la opportunity ti. O wii ko on ñande woni opportunity. Puru i maŋ lafi meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Puru ɓe njiɗaa e ndii leydi. I ye a bondi. I lafita meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto m be ali bee tentu la. Onon fof on calminaama. Ali loo banku diŋ kendeyaa la. O wii onon e ɓiɓɓe leydi yaaji mon moƴƴi. Kafoolu melu maabeeta jaŋ to. Kala kafu gonɗo ɗo. Aita Sarr kafoo. Aita Sarr kafu. Ŋa ali recognize, ŋa ali je le. O wii o yii o hettini on. Fondinkoolu melu fanaŋ ye a loŋ ko. O wii fondinkeeji ɗi ngannduɗaa. Melu bota Jareŋ. Immorɓe Jareŋ. I ye Modou Sabally muta faa ti. O wi nannguɓe Modou Sabally Bah. Ŋa i fanalu tentu le. Ɓe fof ɓe calminaama. Ŋa i fanalu je le. O wi nden ɓe jiiɓe. Ɲiŋ beŋ de. O wi o beŋ. Niŋ i ye a je. Sa yii. Fondinkewolu le siyaata jaŋ to. Ko ɗo fondinkeeji ɗi ɓuri ɗo. Gambia fondinkewolu. O wi fondinkeeji Gambia. I pareeta le. O wi en pari. Bankoo la destiny. O wi ɗum binndi leydi o. Pour i ye a taa. Pour ɓe ƴetta. I ye i la bankoo i ye a control. Pour ɓe mbaɗa control. Kaatu ko niŋ bankoo ɲiŋ niŋ a tunenta. Pour ɓe nganndi wondema ndi leydi si hettiima. A tunenta itelu le. Taa ko enen ndi hettani. Niŋ a tankata fanaŋ. O wi si ndi tandi. A tankata itelu le. Ko enen ndi tandani. Bari ntelu niŋ Gambia fondinkewolu le be miiraliyaa kiliŋ, niŋ itelu le be hame kiliŋ to. Enen e Gambia fondinkooji ko enen ti miijo yo hamme. Wo le ye a tinna. Ɗum waɗi. N na five point agenda. Ɗum woni five point agenda. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko sanji 2. Mo ngannduɗaa duuɓi 2. N be a dookuu kaŋ. Min liggoto. Aduŋ ŋa wo too le, ŋa a tomboŋ n na manifesto kono. O wi ko ɓe koccu o, ɓe ɗumani o. Manifesto meŋ ye a loŋ ko kuu jamaa le be jee to. Manifesto ko ɗum woni kayitol ngol ngannduɗaa ko ɗum. Bari ŋa ɲiŋ five point agenda ŋa wo taa jee to. Ɓe ƴetti ɗee kulle jowi wiyetee five point agenda. Ka a yitandi ko. Pour hollirgol wondema. Niŋ meŋ lafita soobeeyaa la. Kala faalaaɗo soobeeyaaji. Ka bankoo taamandi soobeeyaa kono. Pour naɓirgol leydi ndi e dow soobeeyaaji. Ɲiŋ ne kuu luulu ti. O wi ko ɗum woni kulle jowi. I ɲanta doroo la meŋ kaŋ. Ɗi poɗɗen yaɓɓu. I ɲanta priority dii la meŋ la. Ɗi poɗɗen okku teddungal. Aduŋ five point agenda ɲiŋ. O wi on five point agenda. Fondinkewolu. Fondinkooji. Wo le mu number one agenda ti. Ko maɓɓe woni ɗiɗo. Wo ye a yitandi ko. O wi ɗum holliri wonde. United Democratic Party. UDP. I la miirooliyaa. Miijo maɓɓe ngo. A be fondinkewolu le kaŋ. Ko pour e dow fondinkeeji. United Democratic Party ye a je le ko. UDP wondema. Fondinkewolu le mu Gambia la semboo ti. O wi ko fondinkeeji woni doole Gambia. United Democratic Party ye a je le ko fondinkewolu wo le mu Gambia la siniŋ ti. UDP wondema ko fondinkeeji woni bimbi Gambia. Woto fondinkewolu. Nden fondinkooɓe. N lafita le. Minen njiɗi. N niŋ wolu ye date ɲoo la. O wi nanngondiren. Ka n na bankoo dookuu. Pour liggogol leydi. N maŋ lafi. Min njiɗaa. Fondinkee be bo la jaŋ to. Fondinkeeji immoo ɗo. Ko i be taa la Spain. Ɓe njaha Spain. Ko i be taa la Italy. Ɓe njaha back way Italy. Wo bee through the back way. O wi ɗum fof e back way. Niŋ fondinkee meŋ fanaŋ be bo la Gambia kono. O wi kala fondinke immotooɗo bannge. Ka taa bantala. Pour yahgol yaasi. Woto n lafita le i ye taa normal way la. Ko min faalaa njahaa e laawol peewngol. I ye visa soto. Keɓaa visa. I ye taa i lafita taa la bankoo meŋ to. O wi leydi ndi njahataa ɗo. Aduŋ i niŋ i la mecce koyiriŋ fanaŋ si taa jee to. Ko aan e mecce laaɓɗe njahataa ɗo. Niŋ i taata i be dookuwo soto la. O wi ɗum hollita pour ko keɓi. I te i maarii samba la kampoo to. O wi pour bimbi ya. N lafita wo le la. O wi ko ɗum min faalaa. Aduŋ wo si wo ke ɲaa wo ɲaadii le. O wi no mbaawirten ɗum waɗ. Ntelu ko. Minen min mbii. Fondinkewolu. Fondinkeeji. Ɲanta le ka i kundi meccoolu la. O wi tindinen ɓe mecce. 10 specialized skills training center, n lafita wo le loo la Gambia kono. O wi ɗo mecce ɗe ngannduɗaa ko mecce janngeteeɗe ko ɗum ɓe faalaa darde. N lafita ka fondinkewolu ɲaatiliŋ dookuwolu la. O wi minen faalaa jooni fondinkeeji ɗi liggey. I be sotoo ke la meŋ to. Ko ɓe keɓata. Aduŋ niŋ a sotoo ɲiŋ i be sotoo ke la sotoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko sotoo saariŋ noŋ, a be ke la soto feŋ senuŋ le ti. O wi a yiya mi keɓal ngal ne on mbaawaten mbuur koye mon e onon e familieji mon ɗi yo ɓeynguure nde. A be n na hammoo to. O wi ɗi hammuye amen. Ka yeemale yandoo. Pour margol liɗɗi. Ka dundi bankoo kaŋ. Neygol liɗɗi ɓe nattina ɗum e ndi leydi. Pour fondinkewolu si. Pour fondinkooji. I ɲaatiliŋ a la. Ɓe peewno ɗum. Yewo façon jamaa. Kala no liingu wayi. I si i maleyandi noo jaŋ to. Ɓe ɗum ɗo mbaawi neyi. Niŋ feŋ keta i ye a export. Si ɗi mawni ɓe mbaɗa ɗi export. A be ke kaŋ ne duniyaa karadoolu la. Ɗi waɗa aduna e dulaaji. Duniyaa karadoolu meŋ ye a loŋ ka a fo ko ɲiŋ Gambia la kuwo, a maŋ fata baake. A yiya cenke goɗɗe aduna e ɗe ngannduɗaa maɓɓe kamɓe ɓe cettaani kulle a ɓe. Kaatu feŋolu mennu be n na jaŋ to. O wi kala ko woni ɗo. Jii sewo. O wi ndiyam belɗam. Faroo. Yo faro. Wolu bee le be wo dulaalu to. O wi ko ɗum woni e nder leydi. N lafita ka wo introduce bankoo kaŋ. O wi ko ɗum min faalaa hollirde ɗum. Aduŋ n na londoo futata meŋ to. O wi ɗo ɗo ganndal amen ngal yettii ɗo. Wo le mu ka yewolu mennu muta. O wi liɗɗi ɗi ɓe nanngata ɗi. Fish farms ɲolu to. O wi ɗum woni fish farm. Meŋ ye a loŋ ka a fo ka i export noo le. O wi ɗaano wa ɗum na. A ka feŋ naatandi bankoo kaŋ. Eyi, ɗi naɓe itte leydi men ɗo, ɗi naɓe jeeye dulaaji goɗɗi. Bari nak niŋ n be wo fanaŋ ke la. O wi si ɗi waɗee. N be a je la le ka a fo ko. O wi min njiyat wonde. Cold store ɲolu ye soto. O wi ko maaɗo ɗi moftete. Bankoo kaŋ. E nder leydi. Kaatu ko naata i taata i ye yewo muta. O wi tawi woni ɓe jeyi ɓe nanngi liɗɗi. I be a topatoo la. O wi ɓe topitoo ɗum. I ɲanta i ye a ke dulaalu to. Aɗa ɗum foti waɗ dulaa. A te tolu la daameŋ. Taa ɗum welataa. Bari wo cold stores ɲolu. O wi kono ɗin stores. N te a dandi la ka a fo ka yewolu dammaŋ maabo jee to. Ɗin moftire mbaɗetaake pour ma moftugol liɗɗi tan. Bari musoolu mennu ye a loŋ ko i be gaadinoo to. O wi rewɓe wonɓe gaadinaaji. Hani kewolu mennu ye a loŋ ko i be gaadinoo to. Hay worɓe wonɓe gaadinaaji. I la gaadin feŋolu. O wi gaadinaaji maɓɓe ko ɓe gaadata ko. Niŋ i ye i kati. Wo lafita le ye i sitoo wo dulaa to. Ka marsoolu fanaŋ ɲini i ye. Duniyaa banta la. I la marchandise taa noo daameŋ. Indianoolu be a ke kaŋ jaŋ ne. Radville faŋ be a ke kaŋ jaŋ ne. Niŋ wolu se wo ke noo jaŋ to, muŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu fanaŋ te a ke noo la? Bari ŋa ɲiŋ loŋ ne ko, ɲiŋ dookuu siifaa niŋ i lafita a ke la, i maarii, fo i sira lookundiŋ. N sonta ɲiŋ na ko, n na santoo to, n faŋ si a fo Gambia bee. Moolu meŋ ye a loŋ ka a fo ko i buloo meŋ ko beŋ. O wii, wiiɓe ɓe ngannduɗaa juuɗe maɓɓe ɗe kettaani ɓaawo. Wolu le siyaata. Ko ɓe ɓuri heewde. Bari i keta moo hamemaalu ti. Kono ɓe ngoni yimɓe hammuɓe. Woto m be funds le loo la meŋ ye a loŋ ko naafulu rankesoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko fondinkoolu loŋ baŋ, musoolu loŋ baŋ, wo meŋ lafita gardening ke la, wo aquaculture, i si kodoo soto noo daameŋ, i si i la ɲiŋ dookuwo i si a ke noo. Ɲiŋ le mu n na miiraliyaa ti. Naata UDP mansakundaa loota. Wo tumoo la musoolu topatoo noo. Woto, woosiidaalu, pour ka a juubee ka a fo ko ŋa kuu ke noo i to. A jooraŋ mu meŋ ti, wo loŋ karta kesoo ti. Janniŋ m be n na kumoo baŋ na, fondinkewolu bi jaŋ to, meŋ na londoo futa ɲaŋ ka a fo ko i lafita fenkoo la, meŋ ye a loŋ ka a fo ko football jooraŋo. One set is for Batinjol. One is for Batinjol. But Batinjol, they are not here. O wii fondinkeeji ɗi ngannduɗaa ne paalaa kulle ɗiɗi ko fijirde football. N taata Batinjol bii. Min njehi Batinjol hannde. Bari i ye ɲiŋ yitandi n na ko. Ɗum ɓe kolli min wonde. I suulata jerseys la. Ɓe paalaa football jerseys. Aniŋ footballolu. Yo football. Wo waatoo, a maŋ tara m bulu jee to. So, bari saayiŋ futata m ma naŋ jaŋ to. Kaatu ŋa i laahidi ɲiŋ na le ko, janniŋ ŋa futa Banjul aramisa luŋ, i suulata meŋ na, m be a kii la i ye. So, Fafa Ceesay, ite meŋ ye a loŋ ka a fo ko ite lemu chairman, constituency chairman ti. N lafita i na, ŋa Batinjol i la football fenkolu ŋa a dii i la, i si a futandi i ma. Bii le ŋa wo laahidoo taa Batinjol ye. N ko i ye ko janniŋ aramisoo, m be a topatoo la le. Ŋa n na laahidoo ŋa a timmandi. Ntelu ka meŋ taa wo loŋ, niŋ ŋa laahidoo laahidi taa, wo laahidoo m be a timmandi la le. Set koteŋolu, wo mu pour Sambang. Sambang Football Club. Ali fanaŋ naa. Mamadou Sawane. Ite naa, i ye ɲiŋ taa pour Sambang ye. Jaare. Demba Sawane Ba, Sikanyi Ba. Sabanjaŋ. Sabanjaŋ. O wii Sambang ɗo. Sabanjaŋ. O wii tataɓo. Wo lemu ɲiŋ tiisaatoolu. O wii ɗi tiisaatiiji. Aji Yamunda, Aji Yam Seka. Aji Yam Seka. Deputy Secretary General. Deputy Secretary General. And Deputy Party Leader. Deputy Party Leader. Wo le ye a kerekere. O wii ko parti. Pour Jareng. Pour Jareng. Jareng youth ɲolu ye. O wii Jareng. So Jareng na youth ɲolu. O wii youth Jareng. Jareng Ibrahima Jagne. Ibrahima Jagne. Ŋa ɲiŋ taa ŋa a dii i la. O ba a ka wa. I ye moolu yitandi n na mennu ye a loŋ ka a fo ko wolu le bota NPP. O wii ɓe kolli la yimɓe immorɓe NPP. I naata ko join UDP. O wii ɓe ngari UDP. M be a fo la i ye ko ali bisimila UDP. Bisimila woni UDP. M be a fo la i ye ko ali bisimila suwo to meŋ ye a loŋ ko horomoo niŋ buuɲaa dammaa ne bi jaŋ to. Bisimila woni UDP, ko horomoo e teddungal tan wonata. Bari m be sasoo laa la ali kaŋ. Kono mo on sasa. Ka a fo ko, o wii ko wonde jo daliiloo ali ye meŋ je. Fo ali naata ka naa join UDP. Melu tuta kooma. Ali wo daliiloo yitandi i la. I fanalu ye naa, i ye naa join UDP. Ŋa dookuwo ke, ɲiŋ bankoo ɲiŋ, ŋa a bondi. Kaatu a be ke la bankoo ye koomataa baa le ti. Naata maralilaalu meŋ be jaŋ to bii, wolu continueta ka maraloo ke. Woto ŋa ali welcome to UDP. N fanaŋ niŋ n futata Dankunku, n fanaŋ be tiisaatoo ɲini na le, n be doolu la tiisaatoo buusi la, n be a dii la ali fanaŋ na jaŋ. Ajiya, m doole ma de, doole ma. Oh, ŋa wo le dii Ibrahima. Oh, ok. On njaaraama. Ala baraka baake, wassalam. Bon, ɗum Malikundaji ko onon jaaji e kam. Yusufolu ye groupe picture taa. Party leader be ɲaameŋ groupe picture taa la aniŋ ɲiŋ moolu. O wi party leader ƴettuɗa picture ɓe ruttuɓe. Ɓe ɓee welcome United Democratic Party. Welcome United Democratic Party. A baraka, a baraka. Jaaraama, jaaraama. Ana korom may. Yo, ɲolu lem fondinkelu ti, na Diaw Mano la fondinkelu. E Malicounda Youth, please. Ino pundan kawren do moto, please. Kawren do Malicounda Youth. Salatu ala nabi. Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.